Kan i pumhnak ding hi 12 le 30 tiang si i atu hi minute 10, minute 40 a um i minute 40 chungah hin ordination ca khan ordination program ca khan minute 20 zuah ding a si i kei hi minute 15 hrawng ka ngei. A luan bik ah pakul si. Kaa timhtuahmi cu um pah ngai nain vei zeitindik ka vun chim ka vun chim lai i ka duhmi paoh kha ka lak ka chim chim lai i a caan a tling bak ah vei ka ṭhu te ko lai ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Nihin hi kan i thimmi hi kan tlangtar an kan tarpiakmi hi pakhatnak ah vun chim ta ka duh. Pakhatnak ka rel hnga ding cu kan tlangtar kha a si ko. Efesa ngan paruk a ngei. Pahra in hle tiang kha tutan HPA nihin an kan tarpiakmi kha a si nain hleithumnak ti lawng kha ka rel lai. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh kho lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ahcun fek tein nan dir kho lai. A dang kha cu kan rel ti lai lo. Cun a dang rel ding zong kha a vei ka duh nain ka rel ti lai lo, caan a sau lai i HBA cungah hin tlawmpal te lunglawmhnak hun chim ta ka duh. Hakha hin sawmtual a kum nga in CC zu ah rianṭuan ding in ka rak phan i Hakha khuapi ah cun kan um. Le um Tipil Khrihfabu ah sa kan um. A ka pe Tipil Khrihfabu ah hmual kan um. Cun minister kan sinak kan Zophei minister kan sinak te nih khan association nih khan Khrihfabu an hun dir ve tikah um lo awk a ṭhat lo caah thong hnih le kum 21 January in Zophei Baptist Church ah hi a ka pe Baptist Church in aa ṭhialmi ka si. Hi a ka pe Baptist Church hi kum ruk chung kum ruk fai nawn deuh ka rak umnak si. Chim ahcun ve atu hi kum hra tlinnak si. Kum ruk ka um ve tikah hin ve a hramthawk lei biakinn timhtuah hlan pastor lak hlan vialte kha khua a khanpitu hna ka si ve i cun a min zong hi nan sak lai tiah an kan thiahmi panga paruk kan si i kan i tong hna i nangmah nih chim hmasa an ti i a ka pe Baptist Church kan ti lai, zeicahtiah kan church min kan i sak tikah hin Khrihfabu min kan i sak tikah hin Jerusalem le Olive ti pawl vialte hi hlanlio kan hna lawng nih theihmi atu ah Muslim ram a si dih cang i mah pawl nak cha cun atu ah hin kanmah Khrihfa kan virtues a simi min pawl hi kan i sak awk si. Cucaah cun agape Baptist Church kan ti lai tiah keimah kha ka rak chim hmasa i a dang kha chim awk um ti lo an ti. Mah cucun vei min kha kan rak chuahpimi kha a si. I kan u kan pa Reverend Paul Tum Ceu GS a ṭuan lio ah khan Rinpi ah khan Rinpi ah khan atu bantukin HBA penguk ti hi a kan sawm ve i mah cu ka rak kal ve. Atu hi a voi hnihnak a si i atu tan hi cu sakah mi khi sisehlaw a titsa ṭha bikmi a pheisa bak kha nan ka pek tiah ka ruah i ka lawm taktak. A voi 20 le a 50 le voi hnihnak si ko ma. 50 le voi hnihnak triennial a pumpi 22, sorry, 22 ah kir ko, 22 triennial pumpi cun le peng pumpi a ka pe Baptist Church kan ti si ahcun kum hra tlinnak Jubilee cun biakinn Pathian sinah pekchanhnak hi a si tikah program hi a tling ngaingai. Atutan a ka pe Degree Khrihfabu biakinn luh le Pathian sin pekchanhnak ah hin significant tete hmuh awk, theih awk, cinken awk tete khi a um ngai in ka ruat. I rianṭuantu Khrihfabu nan cungah hin lunglawmhnak hmasa bik ah chim ka duh. Tutan ah hin kan i lawmhnak ah hin kan biakinn luhnak ah hin America ram hin Baptist Churches USA nih lunglawmhnak an hun ṭial. Cun Sister Church a simi zong nih lunglawmhpinak kha an rak tuah. Innleng kan zoh tikah hin Sunday School pumhnak ding, ENM pumhnak ding, oh, sorry, mission pumhnak ding, nubu pumhnak ding, zarhpi pumhnak ding, mino pumhnak ding timi kha hika hin ca bak in aa tar chih dih, lung catial bak in aa tar chih dih. Mah hihi HBA ram chung le Lairam ah hin mah bantuk hi a um theng hnga maw ka phan ti lo i atu hi mah hi advantage ngai in ka ruahmi si. Khrihfabu nan cungah ka lawm taktak. Mah hihi hoidang nih an ngeih lomi nan kan tuah mi a si. Cun atutan zong ah hin Bishop nih a kan ṭhutpi. Cun Hakha Baptist Church, sorry, Hakha khuachung i a ummi Baptist Church lawng si loin bu dang vialte zong nih tu ah hin nan kan telpi i kan i lawm taktak timi hi lawmhnak a um taktak. A ka pe. Tipil Khrihfabu zong nih nihin ni kan tuanbia hi nihin ni thil kan i pumh hi kan event hi zeitik hmanh ah philh lo tein kan i cinken peng awk ah hin a ṭha ngaingaimi a si ti hi vun chim ka duh. Nihin hi biakinn duh ni a si i HBA nih tlangtar an kan tarpiakmi he hin aa tongkheng ngai in ka ruat. Tlangtar an rak thim lio ah hin a ka pe Tipil Khrihfabu hi biakinn on a si te lai i hi tlangtar theng hi kan tar te lai ti khi ahohmanh nih an rak ruahmi a si lem lai lo tiah ka ruah. Sinain HBA nih tlang an tar tikah hin teinak ralthuam tling timi tlangtar hi Efesa ngan panga le a hmei pahra in theilet karlak chung ti kha a tlang an kan tarpiakmi a si i Baibal ca cun mah tlangtar te kha Pathian ralthuam tling tiin kan Baibal Lai Baibal ah khan a um i Baibal ah cu kan tikah ya HBA nih mah hi teinak ralthuam tling timi theng hi teinak theng hi an ti hnga. Pathian ralthuam tling pei si ko hi ti khi ka ruat i Bible verse dang ka hun kawl hun kawl tikah khan the armor of God, Pathian ralthuam kha si ko. I zeicahtiah mah hi teinak ralthuam tling ti hin na kan ti piak hnga. Pathian ralthuam cu kan teinak pi si caah khan a si lai i ka hngalh lomi percent dang zong in lakmi zong a si kho i mah te kha a zeikhom a si ah Pathian ralthuam kan timi cu Khrihfami kan caah kan teinak a si i cucu teinak ralthuam tling a si ko ti hi vun ruah khawh si. Hi tlang an kan tarpiakmi chungah hin Pathian ralthuam tling timi cu pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk in a um. Pakhatnak ahcun nan taisawm caah dinnak i hruk u ti si. West taisawm caah truth dinnak i hruk u tiah a kan ti. Minung hi mithiang Paul nih hi ca ṭial tikah zumtu kan nunnak hi minung pakhat nih kan i thurh-aihmi, kan i hrukmi, a kan dawhtertu, a kan ṭamhtu thil kan thil kan ri in a tahchunhmi hi aa dawh ngai in ka ruat. Atu hin taisawm lo piin um usilaw hi atu zong hi ka bawngbi he tla lai cu mu ka ti thiam lai lo. Cu bantukin a tangah vun chimmi hi ṭangpaw ti ṭangphaw. Cun pathumnak ah kedan a ti. Kedan loin chawva khawh si lo. Cun phaw caah a ti rih. Cun luchin caah a ti rih. Cun vainam caah tiah a ti i mah hi minung kan nunnak i kan herhmi pawl kan nun khawhnak hnga ding ca i a herhmi pawl thilri in Pathian ralthuam tling teinak ralthuam tling hi mithiang Paul nih hin a kan chimh, a kan cawnpiak. Taisawm caah dinnak truth kha i sawm u. Pahnih. pahnihnak cu ṭangphaw caah kan ṭangphaw caah hin dinnak so righteousness kha i din hmang u i bet u a kan ti. Kan ṭangphaw cu kan ṭang hi a ti ahcun kan ṭang hi a ti ahcun kan pum vialte hi zawtnak tuan ah kan hna. Kan ṭang hi a lum hi a biapi taktak. Cucaah cun cycle aa citmi pawl cun thihran a ing deuhmi pawl rianṭuannak ah cun ṭang hi biatak tein an hun peng i mah kan ṭang hin a dam a si ahcun a ṭhat a si ahcun a lum a si ahcun zeidah a cang kho kan ti minung kan dam. Cucaah cun cu bantuk ṭangphaw bantuk caah cun dinnak kha i i benh u. Taisawm caah biatak kha i benh u. Kedan caah daihnak thawngṭha chim khawhnak kha i deih u, hmang u kan ti. Kedan loin atu chan le bang cu hika hlan kan pupa chan ahcun kedan thanat loin an rak um kho ko. Sinain atu ahcun kedan lo bangin rak um khawh si lo. Cun kedan loin atu chan inn hna ahcun phanat kedan loin minute pahnih pathum hmanh kha um khawh si lo. A dik tuk. Cu bantuk cun kan pum ca hin a herhmi a si. Cu bantuk cun thawngṭha chim thathawhnak hi kedan bantukin a tahchunh. Phaw caah zumhnak a tahchunh. Phaw timi cu saphaw, saphaw in kan ti si ahcun a fiang ko. Phaw nih a kan kham ahcun kan pum hi a him. Tahchunhnak ah hling maw a si lai, fei maw a si lai, meithal kuan maw a si lai, a zei paoh nih khin kan pum hi thaw nih a kham ahcun a kan kham khawh. Sihmanhsehlaw hi kan pum kan tak a remhmi hi zeihmanh nih a kham lo si ahcun hling zong nih, fei zong nih, puan zong nih fawi tein a kah khawh i a hlanh khawh i a chungah a luh si ahcun thihnak tiang kha fawi tein a phan khomi si. Cucaah cun kan takpum kan pum himnak caah phaw bantuk phaw phaw kha hmang u phaw a biapit bantukin zumhnak hi kan nunnak caah hin hmang u ti kha kan ti. Cun luchin caah khamhnak khamhnak kha hmang u a kan ti. Cun vailam caah Pathian bia hmang u law cucu nan nan Pathian ralthuam tling a si. Cu Pathian ralthuam tling cu nihin ni thawk in kan i hruk a si ahcun hmailei chan zongah zei bantuk harnak, zei bantuk Satan tukforhnak, muihnak lak i kan dohmi muihnak ral zong, cun Satan ral zong zei bantuk ral paoh nih an kan doh tikah hin fek tein kan dir kho lai i teinak kan hmu lai ti hi hika hin kan cawnpiakmi a si. Kan biakinn hi kan zoh ahcun ṭha ngaingai keimah nih cun mangtara ti mangtara timi cu Hakha le Thantlang khua le um um lo ding Leitak khua le cun mangtara um mangtara ti i cu mangtara ti sullam cu a ngan a ṭha a tling tinak sullam khi a si i tuchan ahcun thil an tuah tikah hin true info coffee khi a hei chuak pahnih pakhat sinain pahnih ah hman khawhmi cun 3 in 1 pathum pakhat asinain pathum ah pathum caah hman khawhmi ti khin a si. Coffee te hna zong khi two in one, 3 in 1 khi coffee pawl khi kan hei hmuh kha si. Tu kan biakinn hi 4 in 1 minung pali bantuk in pakhat a simi a si. I atu ah hin kan biakinn hi ka pumhnak hi Pathian thangṭhatnak hi a ṭha. A tang ah zung vialte, a pahnihnak ah zung vialte a um dih. Pastor te ṭhutnak vialte a um dih. Cun a pathumnak ah meeting tuahnak nubu a hme deuhmi, a ngan deuhmi, cun church council meeting tuahnak tiang in a um dih pathumnak. Palinak Laitlang khuapi ahhin asiloah ramdang zong ah si ko, community i tonnak hmun hi a herh ngaimi a si. Community i tonnak hmun kaupi khi a herh takmi a si. Mah cucu a cheu nih a leng ah an neih, a cheu nih a chungah an neih i hi kan biakinn pi zong hi a tang bik kan chim si ahcun community i tonnak ti caah hmun kaupi hi biakinn chungah a um. Cucun hi biakinn hi 4 in 1 biakinn a si tiin ka hmuh. 4 in 1 biakinn a si i nihin ah puai Pathian sin pekchanhnak nihin ah luhnak kan tuah tikah lunglawmh awk ngaingai a si. Cun hi biakinn Mangkara biakinn 4 in 1 biakinn pi kan sak tikah hin hi biakinn pi hi kum li chungah hung chuah tikah hin a ngan ngai. Khua ka ruat. A ka pit. Tipil Khrihfabu cu kan rak um hmasa nak a si, a si ve tikah kan i thei. Biakinn saknak caah tangka kan thawh. Kan thawh cio. Hi biakinn mah tiah mangtara a chuah khawhnak ding caah hin Agape Tipil Khrihfabu hi tangka a ngei deuhmi an um maw? An um lo. Bochan deuhmi hoho an um maw? An um lo. Asiah reisang deuh an um maw? An um lo. Asiah rian tampi a ṭuan i tangka tampi tam deuhpi a chuahter khomi hna an um maw? An um lo. Sinain hi biakinn pi hi a hung chuak. Nihin ni ah hi biakinn pi cu a ka pe ti Khrihfabu biakinn Pathian sinah kan pekmi caan a si. Kanmah le kan sining tete cio in Pathian sinah amah thangṭhatnak caah tiin amah biakinn thiang caah tiin kan sining kha kan i hrawm cio i biakinn caah cun kum khat ah ka wingmuai zeizat a hleimi pakhat hmanh um lo ka ei awk hmanh kaa zat lo zongah biakinn caan ka thiahmi cu ka thawh hmasa lai timi lungput le nunnak he hi biakinn hi a hung dir khomi a si. Kan i lawm taktak. Hi biakinn cu a dir cang. Hi biakinn cu a dir cang. Cucaah hi biakinn dir khawhnak tiang in a chungah ummi Agape Tipil Khrihfabu member hna nih thazaang nan chuahmi nan biakinn nan sakmi a si tikah hin nihin cu a mui a lang cang i hi hmun hin Pathian sinah kan i pehtlaihnak, hi biakinn hin Pathian sinah kan nunnak, kan, kan chiahnak kan i pehtlaihnak hmun ah a cang cang. Cucaah cun biakinn kong he aa pehtlai in mithiang Paul nih Korin kuatkhatnak a ngan paruk hme hlei kua ah a chim vemi pakhat te kha hun char ṭhan ka duh. Hun char ṭhan ka duh. Cucu zeidah a si ti si ahcun nan pum cu Pathian Pathian na ti lo. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha philh hlah u. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha philh hlah u a ti. Hihi kan zoh tikah Khrihfa mi le kan biakinn kan i pehtlaihnak ah hin thil pathum a um in ka ruat i mah cucu tlawmpal te rung chim chap ka duh. Khrihfabu kan si cangka hin pathum aa komhmi kan si. Cu pathum aa komhmi cu Khrihfabu nih biakinn a ngei i cu biakinn cu building pi hi a si. Pahnihnak ah Khrihfabu ahcun ahodah um kan ti si ahcun member a simi minung kan um. Mah member minung a simi member nih cun thlarau sining le pumsa sining a ngei. Thlarau sining le pumsa sining a ngei i Agape Tipil Khrihfabu member vialte kan thlarau le kan taksa hi Pathian biakinn caah kan sakmi kan building kan biakinn pi hi aa pehtlaimi pathum a si. Mah pathum aa pehtlaihnak ah hin pakhat kha a der ahcun kan pumsa lei kha a der ahcun Khrihfabu a dam lai lo. Cun kan thlarau lei a der ahcun kan Khrihfabu a dam lai lo. Kan biakinn pi lawng hi mangtara si aa dawh i a Khrihfabu thinlung le sorry a Khrihfabu taksa le thlarau a dam lo ahcun cu Khrihfabu cu a dam lo ti a ṭhangcho lomi a si. Cucaah cun biakinn kan ngeih tikah Khrihfabu kan neih tikah hin pathum in a ngan a dammi a ṭhangṭimi kan sinak hi a biapi tuk caah cu si khawhnak ding ah cun nihin ni ah HK nih tlang in kan tarpiakmi teinak ralthuam nihin ni hin i thuam usih. Ka tunu Pensi nih khan zahan kha ka chim i Volunteer Day tiah ti mirang holh zong kan chim. Mor Volunteer Day cu zeicahdah an hman tiah na thei maw ka ti. Ka thei lo ka tu ka chim tuah. Volunteer Day cu chocolate i dat i danghnak ni a si ee tiah ka ti. Amah chim ning ahcun a hmaan ve. Nihin ni hi a ka pe tipil Khrihfabu kan hmang Pathian sinah kan pekmi a si i hi kan pekmi ah hin Pathian sinah chocolate kan i pek ni, kan i ṭheh ni, kan i hrawmh ni Valentine Day a si bantukin hi a ka pe tipil Khrihfabu kan hon ni, kan pekchanh ni hi zeitin khin kan va um ni dah si lai? Baibal ca nih cun teinak ralthuam tling kha i hruk u kan ti. Nihin ni thawk in teinak ralthuam tling aa hrukmi kan si ahcun teinak a hmumi Khrihfa zumtu Khrihfabu kan si lai ti hi Pathian bia in thazaang kan lak khawhmi siseh, nan dihlak cungah kaa lawm.